Tini 8ma March dal, bosi 2024, sarui sakchangni jorao mani sengrak mani kaukrung Bru jati bai kaukti langti salaima jora maimon bo ye chung Bru Raikchak Raiksam United Bru Party ni President bai General Secretary ongye nrao jotono chini khaphang khakchangmani khlumbai yaphai phijao. Thangnai sal 22 December tal, bosi 2023, Sukra sal Friday o Tripura ni Honorable Governor bai jora riyok ye chung Bru jati ni nangthokmo demands rao no tui ye Bru Raikchak Raiksam United Bru Party ni yakdei o keha memorandum rilaiha. Bung bai chung kauma kahama khe jora klauma khe maiye no ma salaiha. Kauma salaimon dei o bung chungno bangma kaukti kaham rimo bai akhe Tripura ni government ni yak o pho bo nrao ni memorandum no souhrinai hingye chungno kau kchai hoih ha. Nrao jati no krokhrohnai rao akhe jati ni tangphang tuiphang kaukti kaham rimainai mthoh bai akhe tuiphang houhgra kaham rao ongmoni bo ye bo laiman dei o nrao no sirimung maiya phai phijao. Chini Bru dopha ni samung no souhplung khe tangsouh yaknai ni bo ye nrao ni phain nangkhruhmung akhe kaukti kaham ma saing ou. Buskang ni mulaha no naisao naimon dei o chung nuhsaomo le tma hingkhe chini Bru jati ni sningmari identity kma yaknaima lama o se hingsao ye tongha. Chini Bru jati ni tangmung, tuimung, chummung, kaimung, chámung, msamung, rchahmung, akhe kau samung bang baluh ya o kma pai ye thangnaiha. Borao le chung brekhe ye sisao mi hingkhe India ni government 1975 ni ching yo survey khe yakmoni dei o srai srai khe nuhsao yakha. 75 jati kma yaknaima sampha sa tongha hingye. Aro o maisinai North East India ni jati kenoi kau, keha khe Manipur haste o, tre keha khe Tripura haste o. Tripura haste ni khe bo chung Bru jati rao official o le Reang hingye ka tongmo ba Reang rao hingye no soi tong yag ou. Abo ni baoh ye no India ni government tini o Bru Reang dopha no mthang laruh yaknai ni baoh ye rang crore crore spai ye PVTG ni scheme dei o samung tang ye tong yag ou. Bodei khe nuhsao thangmo ni baoh ye chung joto yapri thangha, khorang thangha, bkha thangha khe ye samung tanglai yaknai ni baoh ye nrao joto no pal ma saing jao. Chung Bru jati ni saimo demands bthaima rao no nailai mai ou. Nangthokmo main saimo demands bthaima rao khe thaihama Bru ha Autonomous District Council, BADC, mai yaknai ni baoh ye. Bru ha Autonomous District Council, BADC le Indian Constitution ni Article 244(2) provision o Sixth Schedule o khuisoing tong yagmo zaga ni bsing yo jati Scheduled Tribe, ST rao Autonomous District Council saimai ou hingye ain dustur khai tong yagmo no nai ye se sainglai ou. Bo khorang ma tuisamo le tma hingkhe chini tongthai zaga no drao ri ye protection khe ye laruh yaknaima ni baoh ye se ma saing ou. Thainoima Kaubru sningmari mai yaknai ni baoh ye Kaubru recognition khe ye rini ongsithou hingye pho saiha. Thaithamma Bru bai akhe Reang, Reang le jati thangha se hingye official o sningmari mai yaknai ni baoh ye pho saingsiha. Akhe tre chung saingsimo bthaima rao khe Bru Raikchak Raiksom ni statue no snam ye songsa yaknai ni baoh ye pho saingsiha. Omor wo chini pho mukmo hingye brang ni statue rao no kai thou hing ye. Thaiba ma Bru displaced people takhu rao no taoh wo pho settlement ongpai ya khoma rao ni baoh ye pho souhplung khe ye kaham khe ye brao no pho mthang ye de man bo panda wo risi thou hing ye abo pho saingsoing ha. Thaidouhma Bru jati ni baoh ye chakri ni quota ST rao ni bsing yo brouh gbangma no rta ye ri yag naima ni baoh ye pho saingsoing ha. Thaisnima Mizoram Tripura border wo Bru rao khokchimo no tui ye Jampui Hills area wo maisoing tongnai rao no dai di border thir khepai yag naima ni baoh ye pho saingsoing ha. Akhe chini PVTG chini scheme tongmo, abo no chung no primary level ni bsing yo chung no official level ni jora wo chini Bru jati ni yak wo yakmar yaphaih ri mani hing ye abo pho saingsoing ha. Bo joto saingmo demands rao ni bade wo pho nrao houhgra tuiphang kaham rao tre Bru jati ni nangmo sasing yag nai nang ou hing ye choungmo rao thaima rao tong mi ongsing khe le chung no siri mai ou. Chung abo thaima rao no tui ye Tripura ni government bai kauma salaiphi nai. Akhe India haktor ni chini Prime Minister akhe Home Minister brao bai pho no chung jora mai khe, jora souhphai khe brao bai pho no malai thanng nai. Chung Central Committee ni dei khe nrao no sakhlai ye khnari nai. Tre waiha Isor ni mmung bai nrao joto no khaphang khakchangmo yaphaih ye nrao ni kaukti bai akhe nangkhruhmung mai nai hing ye uaingsouh ye tonglai ou. Bru ha Autonomous District Council, BADC, daiphroi mai ni ongsi thou. Bru jati ni manang ni nangthaohmo maimarma akhe sningmari maisi thou daiphroi do ye. Khe Bru jati ni nangmo no Isor phaingnang khe tuisa ni ongsi thou bkha kboima bai khe ye. Asuh no tini ni kau le pairi ha. Khe Bru jati ayu lausi thou, Bru Raikchak Raiksom United daiphroi phroi raohsi thou, akhe Bru jati nangmo khokchimo Bru jati ni sningmari purthimbi yo keha kthar khe ye brao no pho keha jati tong ou hing ye siri ni.